Jotono no lamsogo rangchakni takhuksong bukhuksong. Chwng tini phai sokpaijak Katalutma Hangkor Tripur Khotriyo Somajni Nograi kamio Osa mwtai kailaimani o thaio. Tinini o sal belai kheno important, belai kheno nangkukmani tai kwthar sal. O jagao norok nugwi tongkhana, oro borok jotono ama Osa mwtaino khulumnani bagwi phaijak o Katalutma Hangkorni lukurok. Haikhe tabuk kok wngkha Osa mwtai buphuruni simi khlaijagwi phaikha, Osa mwtaini originality bo bubutwi tai bo hasteo o Osa mwtaino khaijagwi tong, tai o Katalutma Hangkorni lukurok je Osa mwtai kaimani obo tai kisa juda kuk khai khai kaijak. O je juda kuk khai kaijakmani oboni karon tamo wngwi man? Obono twi chwng phaidi silainai, rangchakni takhuksong bukhuksong norok paiyasak jora twi nai tongnani bagwi koinai, tinini norokni bagwi yapharmungrokno. Krishna Singh Debbarma, buphani bumung. Ma Sadevi ke! Ma Sadevi ke! Ma Sadevi ke! Ma chopaka, paka, paka, yakung sori, yak sori, dos bat tong, tiyan tong, hapung tong, hatai tong, chopro tong, kuti tong, twi saka tong, khama tongo. Sorgo tong, patal tong, achuk phaidi, bwsa phaidi. Kan khorni, sodi bwsa tale bi, apot kuri, tipot kuri, thaka kuri, taka kuri, aya kuri, achi kuri, rokom kuri, jai kuri, sakar kuri, subu kuri. Lengma kuri, lengsa kuri, tuna kuri, muna kuri, kuba kuri, koro kuri, kore bin, nukhung le merang le. Musuk ham, misi hamui, toksa hamui, tokya hamui, bura wngwi, buri wngwi, sajwk manwi, sajla manwi. Sakra kebe, sukra kebe, holongni ayuk, tubungni ayuk, mane hamui chai tongnai suk bai. Ma Sadevini asibani pajibani khabonta. Ma, asu pega, buta pega tole, sunti tai. Khobor tai tai, khok khok tai, khok khok chong jani. Belai kheno watwi wasuka Katalutma hangkhorni wngwi tini je Osa kaimani thaio. Obo wngkha mwtaini nogo je chwng nuhurmani a jagao ama Osa hwnwi bono murti rok kaijakya. Ahai phano wa kongsa kaikha, abono no ama Osa hwnwi borok songwi kai tonglaio. Hwnkhe ochairokni khuktwi chwng khwnalaino, chwng juda juda thaio to Osa mwtai kaimani aswk kheno hohom dodom khai sajokjak nugo, kwchak kormo kuphur khaiwi, kintu o jagao Katalutma hangkhorni wngwi je Osa mwtai khaijakmao, obo wngkha Nograi para, o parani je kaisa thaio lama kinaro je Osa mwtai kaijagwi tongmani, obo bumusuk jora twi bongni uansukmao, bongni kha kamao, obo busuk jora twi thik tong, phaidi chwng khwnai nailaino ochaini khuktwi. norokni o somosto je oro je tongnai committee ni je tongnai oro babor theke ta kaham khe khaidi, joto bai mili di, norokni o kok no jaga jaga norok share khaidi sadi, hingke oboni jaga chwng oboni mwtai khe rwngna nang abo, o twi hai daityo wngkha no, nawi no. Phaidi, chini logi o khoroksa chakra mankha chwng, bini khuktwi swlaiano osa actually buphuruni simi kaijagwi phaikha, osano buphuruni simi palaiwi phaikha o ha sakao. Hwnkhe sir no puilano lamsogo khulumkha. Sir, nono swngna muchungmani hinkhe osa je, o je osa mwtai, bono buphuruni simi palaijagwi phaikha na, obo laibuma tamo sa? Acha, jotono khulumkha. I osani taklaini hoi, taklai bisini osani jotono ang hambai rio. Jotono lamsokjago, jotono kaham kwrwng tongthung hinwi sajago. Jotoni nukhung hukung kaham tong, bwsa bwtwi chwrai khonai kaham tongthung hinwi sajago. Hai phaidi chwng tini osano twiwi salainani. Osa twi salaina hinkhe gilama kok tongo, puran porina nangnai, gila kok porina nangnai hinkhe ang osunu sanai, chini Tripura rajyo o wngmani Raja Krishna Chandra ni simi suru khlaijago. Acha. Hwnkhe aboni swkang khe Tripura haste o osa kaijakya da? Osa kaijakya no hinwi sai mano je Raja Krishna Chandra no oro poila khlaio. Radha Krishna na Radha Krishna Chandra, Krishna. Radha Krishna Chandra. Krishna Chandra, sudu Krishna Chandra. O, Krishna Chandra. Hwnkhe bo ki 184 jona rajani rajbongso ni bisingo da? Bisingo, bisingo. O, hwnkhe abo bo bisi rogo wngna? Abo ani sothik mullo kwrwi ta wngkha, mane abo muitu kwrwi. Abo son tarikni bepar. Aboni son tarik ang samya, kintu onek din swkang no khlaijakha. Acha, chwng o jagao je nuk phaimani osa mwtai kaimani, kaisa matro wa kaiwi je osa mwtai khaijakmani, oboni juktikota bumtwi? Abo to chini Tiprasarokni hoda raidao. Chwng wa baino joto kisu khlaio. Abo o dik diya sana thangkhai chwng wani hoiteno chwng wa o se joto sristi. Wa thwi phurbo thang, atai phurbo wa, thwi phurbo do wa. Abono chwng mwtai atai khlaima joto wa bai chwng khlaio. Prithibi o puila osa sabo kaikha na? Abo to bitorko kok phaikai. Prithibi sabo kaikha abo sai mano. Treta jugo Ramchandra kaikha, Raja Surot kaikha, poila, poila Raja Surot khlaio prithibi saka. Erpore Ramchandra kaikha, oi, inko o Treta jugo. Acha. Hwnkhe tabuk Tripura haste o bo bo jaga o o osa mwtai no sabo sabo kai tongo hwnwi nwng sai man? Tabuk je sama mote to bono je mane nai, je osano je mane nai, jara Sonaton ba Hindu hin jara thangnai, borok joto jara jan jan twi kailaio. Hikai chwng raja ni siti rugoi, raja jehetu khlai phaikha, raja agi, Raja Krishna Chandra ni pore bo chini Tripura rajyo o raja rok khlai phaikha, khlai phaio hwnwi chwngbo tabuk Chaudhary Mothani hoite chwng khlai laio tabuk. Ero taklai bo 5 bosor wngkha chwng. Ang osa mwtai bai, osa mwtai bai Durga mwtai pherlai ma da tong? Ehe, osa mwtai no Durga, Durga no osa. Hwnkhe bono borokno bo, bo jorao kaijak? Bono to chwng tabuk to jug gilama goino rokom thangkha. Chwng khlaina thangkhai Raja Surot ni khlaio borok Bosonto kalo, obo khlaio ei Sorot kalo. Tabuk khlaima khe Sorot kalo. Acha. Hwnkhe kaini je osa mwtai abo je kaijakmani abo kunu logically chao chayani kunu kok kwrwi na ble? Tamo chanani abo mwtai mane mane bepar to logic bai wngko bai kunu torko jukti o khlaina kok ya. Mane bab, bab bhokti ni se o bepar. Bab bhokti bai. Nwng bhokti tong khai khlai di. Kwrwi khai ta khlai di. Abo logic bai tamo sthapanani tabo. Kata lutmani, hangkorni puja kaimani norokni bisingtwi khaiwi lukurokno bo kahai kok kaham kaisa kwcharna muchung. Kata lutma hangkorni hoite chwng jotono hambai rio, jotono kaham kwrwng khlai tongthung hwno, jotono chwrai khonai kaham wngthung, chini tangmani twimani kaham wngthung, don donlot manthung hwnwi jotono kaham kwrwng tongthung hwnwi ang kok kwcharo joto. Belai kheno hambai, nini sinimung? Ani sinimung Koruna Kanto Debbarma, Kamarangani Chaudhary ang. Belai kheno hambai. Hambai. Chini logio tabuk tongo ochai, tinini mwtai kaithani, osa mwtaino kaithani o je ochai wngnai. Puilano, dara nini bumung sagradi. Ani sinimung khai Kiron Kumar Debbarma, Angkhorni ochai. Angkhorni ochai. Kamile? Kami Tuidukpara, Biswachandrapara. Hingke tabuk nono swngna muchung mankhe, nwng tini je oro osa mwtai kaimani, o jaga to Durgani kunu murti rok hwnwi nukya, Lokhi, Saraswati, Kartik tamo tamo rok hwnwi chwng nukya. O je a osa bai nokni o osa bo jaga phelaima tong? Durga mwtai hinwi je kaimani khe abo khe murti gilama. Chini osa khe tharungma kongsano. Tharungma kaisa baino chwng osa mwtai khlaio. Obono osa. Oh, hingke tabuk kok wngkha juda juda thaio chwng thangwi naikhe hingke obo twi kahai khaiwi tai kunu jagao osa kaimani chwng nukya. Norok le sai da man je bo jagao obotwi khe osa kai tonglai? He, ang tabukbo nukya kho ochai hisaboi chwngno prothom osa mwtai hinwi obotwi khai kaio. Buphuruni simi kaikha? Abo sal bwrwi, 4 bosor wngkha. 4 bosor. 4 bosor wngkha. Hingke aboni swkang khe bahai khe kailai? Aboni swkang khe obo hai khlai kaimani to ang nukya. Aboni swkang khe chwng chini Tiprasa rokno obotwi khlai kaima nukya. Wansa rok kaima nukgo ang murti tagwi. Bibhinno rokom murti khlai kailaio borok. Acha, norok le tamgwi murti tagwi osa mwtaino khaiyawi, obo twi wa khainani nangkha? Chini 84 jon rajani bokhorok i osa mwtaino age obotwi khlai khlai thangmani bagwi chwng bini sri sriti narwkna bagwi tabuk khlaimani abo. Oh, hwnkhe norok bo jagao obo twi kahai khe kai thango raja rok hwnwi sai mankha? Chwng chini dabura achu athairok, tin siri char siri ni burarok chwngno sai khwnariwi chwng sai manmani kok. Oh, hwnkhe aboni swkang khe nokni o amchaio bahai khe osa mwtaino kailai? Abo tabuk chini bubagra, bubagra chwngno saka, chini dabura song, bini dabura song kai kwlangkha obotwi khlai, Chaudhary hinwi chongwi, Chaudhary bosong, Chaudhary mothani hoite i osa hinwi nongkhormani. Acha. Hwnkhe nokni osa kailaima phan bahai khe collect khailaikha norok? Abo chwng je Chaudhary bosong hin tongnairok, oro 42 ta Chaudhary tongo, Kataltoma Angkhor, Manik Bandar Angkhor, ei dui Angkhorni bisingo bongni 42 ta Chaudhary tongo, o 42 ta Chaudhary chwng jotono kisa misa khlai collection khlai osa kaio. Osa mwtaio, mwtai khaitini nwng wngkha pujari, mane ochai. Bahai bahai khe osa mwtaino khailaikha? O wa bai swnamwi bini naithokmung khlaiwi. Erpore chini ama osano chwng pun tankha, erpore buk rikha. Abotwi khlaino khlailaio chwng. Acha, hwnkhe chwng takhumrokbo to ratharmani nukha, abo khe? Abo khe oro tai lukurok, luku bwsarok, parabasirok, borok bono hamjagwi ani osa, chwng osa kaio, hwnkhe borok age wansani oro Durgano rio. Hwnkhe tabuk to Durgano chini kok bai osa hwno, borok hamjagwi osano o jaga phaiwi borok hamjagwi rio, takhum bai boli. Oh, acha. Hai ta na? Hwnkhe, okay, borok bwswk jora twi phainani kok tongmani tini saida man? Oro borok to 42 ta Chaudhary ni kunui kwtham khlaiwi 300 rok target tongmani. Hwnkhe watwi ni problem wngwi hoito aswk phaiya phan tongmano. Oh, hai ta na? Okay, hwnkhe tai tamo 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 program chengjaknai nong o jaga tabuk? Oro tabuk program chengjaknai ang to aswk sasuk maya convener rok tongo. Ang to kisa khnamani, kisa tamo program kisa tongano hwno, convener rokno swngkhe sai mannai. Okay. Belai kheno hambai, rangchakni takhuk song bukhuk song. Hwnkhe chini logi o tini tei teibo o jaga o lukurok phaijak tongo, norok nukkhana, borok jotono hohom dodom khai ama osano khulumnani bagwi bini thani hiyali sannani bagwi phailaijak. Phaidi khe chini logi o chwng khoroksa chakrano mankha, hwnkhe bai swngna muchungma khe nini mung le tamo wngkha? Ani bumung khai Nirmala Debbarma. Kami le? Kami khai Nukurai Parano, Besuri. O jagani no? Acha. Hwnkhe chwng to o jagao osa mwtai kaimani kisa juda kuk khai nukha. Obo twi juda kuk khai je osa kaimani nukmani no nwng bahai ma tong? Emne khai to kaham no wngkha chini agi nana dabora samo sao je agini jugo khai modi khai murti tagyaui murti khai wngkha wa bai wa digwi swnambwi mwtai kaio hinwi sama khwnao nana dabora sana khai chwngbo nukya kho. Hwnkhe nukya hwnkhe tabuk khai agi khai murti baibang nugwi tongmani hwnkhe takalai khai chini oro Nukurai Para o kwtal babe murti khai kaima nukha. belai kaham kok no wngkha, tobo tongthokmani kok kwlai kha ta. Hwnkhe chwngbo nukya kho hwnkhe agi budi khe kwlai, kwlai. Hwnkhe nana dobora simi se sama khwnao hwnkhe. Modi khe kaio ta agi khai, ahai khe khlaio ta hinwi hino khe ba. So, takhai chukmo naigena hinwi tabuk o nukha, nailaikha ta, khlailaikha tong. Abo khe jono kisa misa tisalaiwi chwng ko atwi chokdiri mothani wngko twiwi chwngbo kisa, kisa misa je chini yak chuktwi sohojogita riwi chwngbo khlailaikha ta, naigena kho, bo bahai khe mwtai khlai hinwi. Belai kheno hambai. Belai hambai. Tini i 2024 ni Nograi kami para o taklaino poila ama osani mwtai khainani chwng thang tongo, baslai o khlaikha. I khlaimani jaga o kendro committee ni phai sokphaikha, hangkor committee ni phai sokphaikha, bibhinno para ni phai sokphainai rokno chini committee theke ang convener hisaboi tai joto ni wngwi ang bongno hambai janogo. Akai chwng tini poila ang yakar sana nango, watwi ni mugwi chwng oro je borok phainani kok tongmani, 400-500 borok phainani kok tongmani, kintu osuk borok wngliya, teibo ang borokno hambai ma janogo, watwi phano je central committee ni phainairokni hangkorrokni koklam no kaham khlai khnamani bagwi khnaui borok bujikha. Chini bibhinno parani chokdiri phainairok, certificate mannairok ba mayarok ba jara age mankha, chokdirini kam tamo borok jotto buji nabaikha ang kha khlaio. Akai obono discipline moton je chokdirirokbo tongnani, tongnai kha khlaio. Akai tai ang tini paimani paithakni swkang teksa kok sao. Oro chini Nograi kamio taklai puja khlaimani thangmani bisingtwino tabuk o jaga kisa chamung tongo. O jaga chini amani prasad charijaknai. Chini tokora. Akai chini oro jara phainai, bibhinno parani phainai, chokdiri, chokdirijwk ba bongni twiphangrok ba bini committee o jara tongnairok protek parani borokno ang ani committee hoite ang borokno kha kuphur bai yachagwi sahoro borok jahate amani prasadno jono kisa phano wngtho, berma bwtwi phano wngtho, abo chawi jotono jani jani para thangnai mogoi. Tai chini kendro committee ni wngwi phai sokphainai chini dopha okra kaisa declaration rinai, tamo jani rino bang saimiya, obo ani oro tabukno khobor phai sokphaijak, tabuk, obo o kok kisa norok jotono je phainairok khnadi, ani kok osona ang taka. O puja koi din rom cholinai? O puja to, puja tabuk tini sasani mogoni puja. Ang kaisa norokni o Chaudhary ebong tai chini ama osani bwskango je phai manjak phainai Chaudhary rokni bagwi kaisa kwtal saklaimung, saklaimung muchungo. Saklaimung muchungo tamo hwnba chini raida o tongo. Khotrio somajni raida o tongo, bylaw hwnwi swijak tongo aro. Oro je Chaudhary chongjaknai, Chaudhary mannai, bini meyad wngkha 3 bochor. O 3 bochorni bisingo kunu program, kunu onusthan bo jodi no cancel khe bera meeting rogo phaiya khe automatically bini Chaudhary pod cancel wng thanai. Obo agini simi tongo. Ai hini norok kha rwui nijini parani hamkrai kaj, hamkrai samungrokno kharino khaidi, dophano kaham khe saka tisanani go khaidi. Bujibai khe norok tabuk 3 bochor je kunu pod, chini Khotrio somajni niyomo tongo abo, je kunu podo nwng tongkha khai abo 3 bochorni meyad se khaijak. 3 bochorni bisingo jodi no abo bwta kisa kok tongo. Nwng jodi no tin bar, kunu ekta 3 din othoba ekta tin bar meeting o ringwi phaiya hwnkhe nini pod automatically cancel hinwi chwng abo bondo khaijaknai. Buji khana bwla abo? Abo twi jodi no tongkha khai abo central hoite bo saklaijaknai, central hoite saklaima pore abo norok o ain no mani ma cholinai. Obo wngkha central ni raida, central ni niyom kanun.